ar tóir ábhar éisteachta nua nó pudchréile nua agus má chuireann tú spéis i Léinn na Gaeilge, Léinn na Héireann, sa Bhéaloidis nó sa Léinn Cheiltigh. Seans go gcuir tú spéis i gcúnta Soundcloud scoil na Gaeilge a Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis UCD. Sér atá i gceist leis gúntas ná taifeantaí a dhéantar ar na léachtaí poiblí a eagraítear ar a campus agus cuireann muid iad ar fáil le go méid teacht ag an pobal ar fud na tíre agus ar fud an domhan ar an eolais a riantar le bhliain na scoile anseo. Tá chuile chéineáil ábhar is na réimsí ar fad sa scoil. Tá rudaí a bhaine leis Bhéaloidis ó blúirín Bhéaloidis híos staid sa chrúsach. Tá míreanna foiime ó léachtaí chaid, léacht mhór Bhliain túil na nGaeilge. Tá rudaí a bhaineann leis an ceanna Gaeilge agus leis an Léinn éideanach freisin.